Kalian ngerasa gak sih kalau cuaca sekarang tiap siang pasti panas banget dan bawaannya tuh pengen banget minum yang dingin-dingin ataupun makan es krim. Nah, kebiasaan kayak gini nih yang bikin kita rentan terkena batuk. Untungnya aku disaranin sama temanku buat beli Herbacove, obat batuk herbal. Ini aku lagi mampir ke Alfamart buat beli produknya. Ternyata kandungan Herbacove ini lengkap banget loh. Ada jahe, daun legundi, daun saga, dan juga mahkota dewa. Herbacove ini juga punya double action, bisa bantu redakan batuk dan juga legakan tenggorokan. Kalian juga jangan khawatir karena kandungannya herbal, jadi nggak bikin ngantuk ya. Rasanya tuh enak, manis, ada sensasi mintnya juga, bikin tenggorokan langsung lega dan bisa langsung beraktivitas lagi. Nah, buat kalian yang lagi batuk dan butuh obat herbal yang aman dan terbukti ampuh redakan batuk, cobain deh Herbacove ini. Kalian bisa dapetin di Alfamart, Alfamidi, Watson, dan apotek terdekat ya. Herbacove, obat batuk herbal orang sibuk.